สวัสดีค่ะ Lesson 12 I don't understand. How to ask someone, do you understand in Thai? เข้าใจไหม or เข้าใจไหม So, if you're a guy, you should say เข้าใจไหมครับ or เข้าใจไหมครับ A woman should say เข้าใจไหมคะ or เข้าใจไหมคะ Then how to say I understand. เข้าใจ เข้าใจ so it's gonna be เข้าใจครับ or เข้าใจค่ะ based on your genders. Then how about I don't understand. ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจครับ or ไม่เข้าใจค่ะ The word เข้าใจ เข้าใจ is the verb to understand. And that's it for today. ขอบคุณที่รับชมค่ะ Thanks for watching my video, and if you ไม่เข้าใจ something, you can always ask me on the comment down below, okay? And have a nice day. See you again on my next lesson. Bye!